Minister Glenbert Croes, djabièrnè siman pasá tabata tin un blackout. Ya kaba web a pronunsiá su mes riba lokual tabata e situashon, un eror humano, pero di bo banda tambe ya algun biaha nos a papia riba e tema aki ku ta hasiendo esfuersonan pa evitá, sin embargo un par di biaha a sosodé. Kon bo ministerio ta mira e desaroyo aki? Tin e audit independiente ku nos a laga hasi a terminá un dia promé ku e blackout. Inmediatamente ora di e blackout nan a bin bek Aruba y den e dianan cu a pasa aki e team di Utilities, Elmar, web ta trahando hunto cu e profesionalnan, ke men nos propio profesionalnan di web, Elmar, Utilities ta trahando hunto cu e independent auditorsnan cu nos a busca y nan tin e problema identifica. I tambe awor ki nan ta trahando riba e solushon. Loke nan no ta kla ainda, nan tin nan preliminary findingsnan, ke men lo mi ke pidi un rato un tiki mas pasenshi pa mi ta kere ku pa otro siman nos lo tene un rueda di prensa unda ku nos empresanan lo ta presente si ta nesesario e independent auditors auditorsnan pa nos por duna nos komunidat Cuenta pa pa tin accountability pa cu nos comunidad, pero nos meta ta cu e conan aki no por sigui pasa y e ta e ta increible, e ta e ta irita nos, e ta frustra nos cu cu nos tin nos ta haci un inversion asina grandi, esun di mas grandi den historia di web y cu e conan aki ta sigui pasa den e mundo di tecnologia moderno e e ta suppose unda cu bo ta mitiga Riesgonan operacional e no ta suppose di ta pasa. E meta ta awor aki ta pa nos traha un roadmap pa un solucion. Pero e como Minister di Energia encarga cu nos empresanan ta mi deber pa percura pa accion por pone presion positivo pa accion wordo tuma, solucion wordo haya. Esey ta e motibo dicon riba mi peticion cu apoyo di Gobierno di Aruba a bin cu independent auditorsnan y ya caba a base di e update cu mi a haya ayera, bo ta weita e balor agrega ora cu nos profesionalnan interno di nos empresanan hunto cu profesionalnan di afo traha hunto pa identifica problema. Nos no ta interesa den tira culpa riba hende, a pesar cu mester tin accountability cu consecuencia, pero nos kier solucion si. Den e Aruba di awe nos ta kere cu blackoutsnan por wordo mitiga y e daño na economia di Aruba ora cu blackoutsnan tuma lugar ta di miyones y esey mester wordo impedi a todo costo pa e no sigui ripiti. Ke men lo mi pidi bo un rato pasenshi pa otro siman nos por duna e resultado final di loke ta bay ta e findingsnan di e tema di blackout.